dak long paksu senararo nilimen ke long singkru an nili BJP long nili presiden dak booth committee long nili aklong dong sapen nili siapa okdona lam thegela pulo nili dak BJP kon pelone kacari pon lapen nili rarphan ke klaim pon niltum rong pli nilitum la rong kerset kim ta nilitum long leder lo lasi alang litum BJP pa phanilingo e sita BJP B ke borbet J ke joylet P bange pet joylet pet ala sa phati nilike idudunde athema alang litum ke cagi ka akror sala nilitum phan la lakner ke skanta na pin ne lo hala so nilining koidam a joine sinilike alang litum a party dotik ke nilke APSL sialong si cipa okdun ku kusinili kadu kawe atom hanta klardak pen cethan pon delo ni labangso rat tum han ke than ponji our side ma rat tum han ke pachini kang tungo bangke ilitum aprang SSC ahud amomen asonak thaksi ilitum chesong se pulutang te ilitum hemprek talong lelo lapen ilitum 6 schedule apu thak stame ilitum aphan abajakong bobom lo lase hala bangso ajakong apang tang ye pansi nilirat tum hanta kadu kawe kibigiti sarfisar pu phanta than ponji APSL long live APSL long live APSL long live
Long live